Mae'r blwyddyn diwethaf wedi bod yn hynod o frysur. Rydym wedi cyflawni dros 4,500 o arolygiadau ac adroddiadau. Fel canlyniad o'r pryderon rydym ni wedi derbyn oddi wrthych chi gyd, aelodau o'r cyhoedd, staff a gweithwyr proffesiynol, welwn ni gynnydd o 7% wedi ei gymharu â flwyddyn diwethaf. Diolch i chi, mae hwn wedi rhoi cyfle i ni edrych yn fwy fanwl ar beth sy'n digwydd mewn nifer o gartrefi gofal. O'r hysbysiadau wnaethon ni eu cyhoeddi i ddarparwyr yn dweud wrthynt bod angen iddynt wneud gwelliannau. Fe wnaeth 68% o'r darparwyr hynny welliannau. Felly ni'n gwybod yn llwyr bod y mwyafrif o'r ddarparwyr gofal am wella a'i bod yn manteisio ar y cyfle i wella. O'r gweddill, dim ond 57 darparwyr cartref gofal a ddaeth yn gartrefi o bryder sy'n mynd â ni at y lefel nesaf o orfodaeth. Ar y cyfan, mae gofal yng Nghymru'n gwella, ond rydyn ni eisiau weld twf yn y gwelliant yma. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, wnaethon ni hefyd sefydlu Bwrdd Cynghori Cenedlaethol. O'r bwrdd yma, mae dros 50% o'r aelodau yn aelodau o'r cyhoedd sydd â phrofiad o ofal neu brofiad o ofalu am berthnasau sydd angen gwasanaethau gofal. Mae hwn wedi bod yn hynod o werthfawr o ran ein helpu ni i ganolbwyntio'n llawn ar safbwynt yr unigolyn a safbwynt y dinesydd. Mae hwn hefyd yn bwysig iawn o ran helpu ni ddatblygu ein gwaith ac i gynnwys bod yn fwy gymhwysol o ddinasyddion yn ein gwaith. A mae hwn wedi herio a helpu ni ddatblygu ein gwaith ymhellach. Yn ystod y flwyddyn nesaf, mae'r Bwrdd Cynghori Cenedlaethol yn mynd i helpu ni i ddatblygu'r cynllun peilot ar gyfer y fframwaith dyfarnu ansawdd yr ydym yn dreialu gyda chi, gyda aelodau o'r cyhoedd, aelodau o sefydliadau darparwyr a chomisiynwyr, mwyn i ni allu sefydlu cynllun sicrhau ansawdd sy'n caniatáu i'r Adroddiad Arolygydd roi 4 dyfarniad ansawdd i chi. Ansawdd lles fydd un ohonynt. Byddai hyn yn golygu sut mae'r gofal a dderbyniwyd wedi ychwanegu at neu helpu lles eich perthynas. Yna, ansawdd arweinyddiaeth, sef sut mae'r cartref yn cael ei rhedeg, sut mae'n cael ei reoli, sut mae'n cael cefnogaeth. Ansawdd y staff a'r rheolwyr, dyma'r rhai sy'n gwneud y rhan fwyaf o'r gwaith gofalu, ac yna hefyd ansawdd yr amgylchedd. Yna, bydd yr Adroddiad Arolygu Gofal hefyd yn rhoi dyfarniad i chi ar bob un o'r 4 thema allweddol hyn. Ac wedyn, bydd hwn yn helpu chi wneud un o'r penderfyniadau mwyaf yn eich bywyd, sef rhoi eich perthynas mewn cartref gofal a chanfod y cartref gofal iawn. Felly dyna waith gwirioneddol bwysig i ni eleni. Rydyn ni hefyd am ddiolch i chi'r cyhoedd am godi pryderon, am siarad â ni trwy gydol ein harolygiadau ac am rannu eich syniadau gyda ni. Rydyn ni angen i chi barhau i roi eich adborth i ni. Rydym yn wir yn croesawu'r adborth. Byddwn yn parhau i ddatblygu a gwella fel sefydliad trwy gael perthynas weithio llawer agosach gyda'r cyhoedd yn gyffredinol.